Jorani kok pandano naitungna ani khapangni rangsakni takuk tei bukuk song norongno fuilano kok awai TV haba nokni faisingtui jotono ani khapangni tei khakopur khulumung yaparo. Rangsakni takuk tei bukuk song norok jotono saiman togo social media ni bisingtui fanong thung tei kwbangma lukorokni khoktui rogo fanong thung koroksa khwai khas Kolanpurni bukuk sanjana deborma jora kolokba rombui bo cancer bemar bai je manjagui thongarok klai tongmani nongnu khungo buma tongo haikeba bufa tongo phiaba nogo sugya haikeba nogo gori bigrani bagui bui hai sakham kaham nogoro tlangui phunungani omo hai khomota kwrui Amahai khomota kwrui nukhungo tamni bagai hingke nukhung sugyang ma bai nukhung belai gorib ma bai bukhuk sanjana bo nogono thongoro goirogui o cancer bemar baino solaiye beni langma bo tekto manjagui tini tongnani nangkha phiaba o hasakao kwbang mano sung nugo baksa borok sikonsa sago mungsasuk bemar wngma baise phatar hastarago thangui doctor kaham bai naijagui sakham nogo thangui tini naijagui kaham kwrwngkhai aroni basai phemarokbo sung nugo phiaba sung social media ni bisingtui tei lukorokni khoktui khnawi mankha o bukuk sanjana bo jora kwdwkma romuino cancer bemar manjak hwnui sawi manjak phia sawi manjak phano nukhungo se rang puisa kwrui buma bosong gori bigra hingkeba bahaike phatara hasteo tlangui bini o bemano hamreui manaiba aron bisingo sung khnaka lai thangnai salogo Mumbai rogo tlangui thangka hini khnao hingke o jagao rang puisa kwrui bagui haino nogo phirogui phaikya hini bo sung kok tongmani bisingtui sawi mankha phiaba tabuk bini o saksori hamya belai kheno tekto manjagui tongmani no lukorok khnawi tamo youtuber khlainai wngthung tamo blogger khainai wngthung tamo short film khlainai actor rok phano wngthung borok khnawi bwkhao suwi tongna nailia sung nukha social media ni bisingtui short film khlainai actor rokbo borokbo o bukhuk sanjanani bagui donation thumlaimani jara sigan blogger khai tongnai rok jara media chalok tongnai rok borokbo tini o bukhuk sanjanani bagui donation thumlaimani tei omo simia kwbangma jara kusuk level o tongnai senior leader haikeba MLA rokbo o bukhuk sanjanani bagui chuba hormani o koktoma rokbo sung khnawi mankha tei omo simia jara business khai tongnai jara sikon job khai tongnai borokbo o bukhuk sanjanani bagui chuba hormani o koktoma rokbo sung khnawi no tongo tei kami o thangui lukurok jokonte donation thumnani thangfru kamini lukurok kha kuar bai o donation no rilaimani khoksa phano wngthung khongni phano wngthung khoktam phano wngthung rilaimani o mangpili bo sung srai no tabuk nugui tongo hingkake oma haike tabuk chini borok suba laimani hamjagui suba laimani khoroksano tisanani bagui je oma hai samung je khlai tongmani phiaba wansugui kahamke nakhe hingke phiaba khoroksa jefur phano gori bigran nukhungo je kuno mungsa phano ongui thangka
ba oma hai sak hamnogo langnani bagui nangsugui tongkha rang puisa crisis nagui tongkha phiaba tomungno oma hai sampili bwskang salobo oma haino chubalaimung yapalaimung rilaimung nailaimung tongkha hingke phiaba anglewan sugu khoroksa bigra nukhungni bwsafano bo thangui basai manai khoroksa sugya nukhungni borok phano bo hamya jorao bo oma haike lukurok bai chuba jaka hingke phiaba bo kaham keno thangui basai manai obono kaisa rangchani takhoktai buksong sini borok dofani bisingo tei sini bisingo o hamjamo mari tabuk truk nukjagui phaikya khoroksa sugya nukhungno tini pal thangui chubalaimani gori phano khoksa yapalaimani ha o mangpili norok bo nuguino tongo ha kebo o bukhok sanjrani tektono khnaoi kebo bkhao muthubui tongna nalaliya jotono je mansak jani je mansak sak thareino tini kami baksa thangui rang thumlaimani tei o rang thumna thangpuru kamini lukurok tini kha kuar baino rimani hamjagino yafarmani o mangpili bo sung srai no sung nugui tongo phiaba rangsani takhoktai buksong oma hai tomungno sini borok dofani bisingo subalaimung tei hamjaklaimung oma hai yapalaimung tongkha hingke kwrwisa nukhungni o kwrwisa bwsarok borok bo chugya jorao borok thangui o lukurokni subaino kaham ke basai manan hinai ang saichungsa kak wansugu ga oma haikeno rangsani takhoktai buksong sung salbrum no nuguin tongo sini bukhok sanjnani bagui je lukurok sak tharui rang puisa thumlaimani kami thangui belai kheno abo nuguin sung nuguin tongo norok bo nuguin tongo tabuk jotoni thaniwo no smart mobile tongo sung mobile clock haikeno sung nugo bo borok tini reui tong bo borok tini yapharui tong bo borok tini sak tharui oma hai samung kaham khlai tong sung kebono sungna nangya kebono tamhnai nainani nangya sung o smart mobile ni bisingtino tabukni o jorao sung nuguin tongo lukurok samung khlaimani lukurok je mansak tini bukhok sanjnani bagui donation thumlaimani o mangpili srai no luku dofani bwsango tabuk nugui tongo phia rangsani takhoktai buksong oma hai tomungno sini borok dofani bisingo o subalaimung tomungno thiyasakno kwrwngui thangka hingke phiaba nini ani nukhung haikaba koroksa kwrwisani nukhungo jefru oma hai bipod kotorma phai sokwayo bo saisung sak basai maya wngui tini tongmani jorao tomungno tabukni o lukurok chubalaima hai yapalaima hai jodino oma haino kwrwngui jeng thangui manka hingke phiaba khoroksa kwrwisa nukhungbo tini asawi mano khoroksa gorib nukhungbo tini kha kwa haikaba kha tongthogui tongoi mano tamni bagui hingke lukurokni o hamsamung lukurokni o subasu yapalaimung obo ongkha kaisa sini borok dofani bisingo kaisa asarimung kaisa kha tongthogrimung tamni hingke khoroksa sugya nukhungno tini pal ke thangui chubaka hingke te khoroksa kwrwisa nukhungni borokbo tini kha tongthogui tongoi mano ha kha tongthogui tini tongoi mano o chubalaimung o lilaimung o tomungno nungba baino te kaisa goribni nukhungni lukurok bo asawi tongoi mano ha bo khaksangai tini tongoi mano oboni bagino ang tini belai kheno hambai namu sungo jara oma haike subasuri tongnai rok yapari tongnai rok belai norokno ang pai phele hambai yaparo tamni bagui hingke o samung je khlaimani
আবো সব থেকে ইম্পর্টেন্ট ও পৃথিবীও ও হাসাকাও অমাহাই সামুং বেলাইখেন চিনি বরক দফানি বিশিংক 1 নাম্বার সামুং আবো যারা অমাহাই সামুং খাকওয়ারবাই সাকথেরই কা সামুং তাंतनाय रक आं नरकनो हायना हायतेसा हामबाय दिनानि मुसुंगो नरक अमाहाय सामुं काहाम खालामनो बागै तमुंनो अमाहाय सामुं काहाम जों खालाय थांमानि जया साक जोंनि जीबनो हायगाब जोंनि लांमावो जों थाङै मानका हिंके फियाबा जोंनि अ हासाकानि जारा गरिब बिग्रा तंनाय रक गोरै नुखंनि बोसारक दिनि अ नरकनि चुबा लायमानि अ नरकनि खालायमानि आबनो नुगैनो बबो खा खम खमगाय आसावै खा तंथगै दिनि तङै मानो रांसानि ताखुकताय बक्सं तामनि बागै हिंके बरक दफानि बिसिंगो अ सुबा लायमुं अ हामजाक लायमुं लुकुरक नुंमानि बागै हा लुकुरक आसावो लुकुरक खातुंगु जरावो आंबो अमाहाय समस्या क्लायफ्रु जरावो नोंबो अमाहाय समस्या क्लायफ्रु लुकुरक गानावो तंगु लुकुरक सुबासु लामावो तंगु अमाहाय वासुगै दिनि ओ खरकसा सुया नुखुंनि बरक दिनि आसावै दिनि तंथगै तङै मानु रांसानि ताखुकताय बक्सं का अबनो पाइथाको आं हायना हायते वैसा हामबायना मुसुंगो जारा ब्लगार खाय तंनाय रक यूट्यूबार खाय तंनाय रक शर्ट फिल्मनि एक्टर रक नरक अ बुखुक सानजनानि बागै नरक सुबासु थुमलायमान बागै याफा लायमान बागै नरकनो आं बेलाय बेलायनो आंनि अ चेनेलनि तरफ थेके आं बेलाय बेलायखे नरकनो हामबायाफोरो ते बेलाय बेलायखे नरकनो एकदम सेलुट बखलायो तानि बागै हिंके नरकनि अ सामुं खालायमानि पृथिबीओ सब थेके आबो बेस्ट सामुं सब थेके इम्पोर्टेन्ट सामुं सब थेके आबो तै सानानि तै खुगबाय साबाया अमाय सामुं नरक खालायमानि बागै हेके रांसानि ताखुकताय बक्सं नरक जरानि कक पान्दन नरक फुलानि सिमे पाइथाक जरा नरक नाय तंमान बागै लगिरि तंमान बागै नरकना हायना हायते वैसा पाइथाको जतन आनि खापांनि हामजाकमा तै खुलुमुं याफारका।